Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 5 миллиард хушма укҫа. Республика хыснине федераци бюджетӗнчен тавӑрса памалла мар укҫа-тенкӗ куҫнӑ. Вӗсем кунта хӳтлӗх тупнӑ. Тӗп хулари социаллӑ пулӑшу паракан центрта килсӗр-ҫуртсӑр пурӑнакансен йывӑрлӑхӗсене ҫӗнтерме пулӑшаҫҫӗ. Студентсемпе Татьянӑсен кунӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче ҫак кун студентсен палли ҫуралчӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Аксарин ялӗнче пурӑнакансем тухтӑр патне аякка каймаллипе нуша кураҫҫӗ. Кун пирки ӗнер ҫак ялта пурӑнакан Раҫҫейри общество телевиденийӗнчи «Отражение» кӑларӑма шӑнкӑравласа пӗлтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев шӑпах ҫак кӑларӑм хӑни пулчӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Аксарин ялне фельдшерпа акушер пункчӗсем тумалли программӑна кӗртнӗ. Кун пирки паян сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Унта хускатнӑ ытти ыйту пирки малалла пирӗн сюжетра. Республика хыснин тупӑшӗ 5 миллиард тенкӗ ӳсет. Ку федераци хыснинчен килекен укҫа. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, бюджетӑн 90 проценчӗ вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав, экономика тытӑмне аталантарма кайӗ. Пӗр миллиард ытла ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетме, 230-шӗ ҫурт-йӗр хӑпартма. Ҫак бюджетра ҫӗнӗ объектсем те палӑртса хӑварнӑ. Ҫак ҫӗнӗ объектсене ҫӗклес тесе ҫак ҫӗнӗ объектсен хушшинче вӑл онкологи, ядернӑй медицина центрӗ тӑвасси пирки те ҫакӑнтах палӑртса хӑварнӑ Шупашкар хулинче планетари строить тӑвасси пирки те. Ҫавӑн пекех бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне ӳстерме те палӑртса хунӑ. Паллах ӗнтӗ, кунта нумай пулӑшу палӑртса хӑваратпӑр ҫак социаллӑ ыйтусене те тивӗҫтерес тесе. Пирӗн ҫак Министерство здравоохраненипе илсессӗн ун хӑпартӑвӗ тупӑшӗ ҫак пулӑшас енӗпе хӑпартса хӑваратпӑр 380 миллион ытларах. Ҫавӑн чухлех эпир хӑпартса пӑхса хӑваратпӑр культура енӗпе. Образование 900 миллион ытларах палӑртса хӑваратпӑр, 980 миллион та ҫитнӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, республика бюджечӗн тупӑш пайӗ 40 миллиард ытла тенкӗпе танлашӗ. Тӑкак пайӗ 41 миллиард, дефицит 1 миллиард ытларах. Ялсенче клубсем тума 40 миллион тенкӗ тӑкаклӗҫ халиччен кун пекки пулман. Тӑлӑха юлнӑ ачасене те хӳтлӗхсӗр хӑвармӗҫ. Вӗсенчен халӗ кашниех рабочи специальноҫне пӗр хутчен тӳлевсӗр алла илме пултарать. Енчен те вӗреннӗ вӑхӑтра студент ашшӗпе амӑшне ҫухатрӗ пулсан, вӑл патшалӑх пулӑшӑвне илме пултарать. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре пурӑнакансем тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗ илме пултарӗҫ. Кун валли социаллӑ пулӑшу паракан центра ҫитмелле. Тӳлевсӗр консультаци илме те, адвокат пулӑшӑвӗпе усӑ курма та пулать. Сӑмах май, пӗлтӗр асӑннӑ пулӑшупа 13 пин ытла ҫын усӑ курнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Итали бизнесменӗ Стефано Бандеки Чӑваш Енре инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗртес шутли пирки хамӑр кӑларӑмсенче пӗрре мар пӗлтернӗччӗ. Вӗсем мӗнле пурнӑҫланнине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй сӑнаса тӑрать. Хутсем йӗркелес енӗпе йывӑрлӑхсем сиксе тухсан министрсем хутшӑнма хатӗр, палӑртрӗ вӑл черетлӗ тӗлпулура. Стефано Бандекин Италире тӗрлӗ енлӗ бизнес. Кунта вара вӑл ял хуҫалӑхӗнчен пуҫӑнасшӑн. Чи малтанах теплицӑсем тӑвасшӑн, ҫак ӗҫе кӑҫалах пуҫӑнма хатӗр. Ҫӗр лаптӑкӗ пӑхса хунӑ ӗнтӗ. Пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтернисӗр пуҫне чи малтанах селекци енӗпе ӗҫлесшӗн. Ку тӗлӗшпе ун опыт пур. Италире вӑл ертсе пыракан университетра 200 тӗрлӗ вӑрлӑх банкӗ упранать. Вӗсене сертификациленӗ, пахалӑхӗ 90% ытла. Бизнесмен пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл Чӑваш Енре мӗнле вӑрлӑх сутнипе кӑсӑкланнӑ, вӗсем тӗслӗхсене туянса тӗрӗслесе те пӑхнӑ. Ун шучӗпе, ку малашлӑхлӑ проект. Йӳнӗ хак, ҫӗнӗ тавар, ятарлӑ акци. Мӗн кӑна хыпарламаҫҫӗ урамри таблосем ҫинчи чупакан йӗркесем. Кун пек хыпар хӑмисем Шупашкарта кашни утӑмрах. Анчах вӗсене нумай чухне йӗркене пӑхӑнмасӑр вырнаҫтараҫҫӗ. Тӗп хулара 60 яхӑн предприниматель электронлӑ хӑмана хӑй пӗлнӗ пек вырнаҫтарнӑ. Ӑна лартас тесен вара ирӗк пулмалла. Куншӑн яваплӑ хулари реклама организаци халӗ тӗрӗслевсем пуҫланӑ. Ҫак йӗркене пӑхӑнманшӑн должноҫри ҫынсене 3 000 тенкӗрен пуҫласа 5 000 таран, юридици сӑпатӗнчисене ҫур миллионтан 1 миллион тенкӗ таран штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Бывают места, где эти табло размещены. Ытларах чухне ҫак таблосем хӗрлӗ тӗспе ҫутатаҫҫӗ. Хӗрлӗ вӑл светофор тӗсӗ, чарӑнма хистекен паллӑ. Ҫавӑнпа чупакан йӗркесем ҫынсен куҫне чӑрмантараҫҫӗ. Ҫакӑ ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхне те сиен кӳме пултарать. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене шута илсе халӗ эпир тивӗҫлӗ хушусем ҫыратпӑр. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче шыҫӑ чирӗпе аптракансен йышӗ ҫӗршывра чи пӗчӗккисенчен пӗри. Республикӑри онкологи диспансерне ҫулсерен 10 пине яхӑн ҫын сипленме васкать, 70 пине яхӑн сӗнӳ-канаш илет. Ҫак чирпе кӗрешме пулать, алӑ усмалла мар ҫеҫ. Кун пирки кашнине ӑнлантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Усал шыҫӑ тупӑнсан нумайӑшӗ ҫухалса каять, мӗн тумаллине пӗлмесӗр аптрать. Хӑрушӑ чирпе куҫа-куҫӑн тӑрса юлакан ҫыншӑн калама ҫук пысӑк тӗрӗслев ҫакӑ. Пӗчченлӗхре юлсан вара пурнӑҫ пушшех те тӗксӗмленнӗн туйӑнать. Туйӑнать кӑна, ӗнентереҫҫӗ ҫак йывӑрлӑхпа тӗл пулнисем. Веҫех тӗрӗслерӗҫ. Кунти больницӑра нихҫан та пӗччен хӑвармаҫҫӗ пире. Тӑвансем те килсех тӑраҫҫӗ, тӑвансене кӳртеҫҫӗ, калаҫтараҫҫӗ. Врачисем Любой вӑхӑтра кунне темиҫ хут та кӗрсе тухаҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫне тутлӑ ҫитереҫҫӗ, лекарствине вӑхӑтра параҫҫӗ. Операцине турӗҫ те питӗ нормально. Вӑхӑтра каланӑ ырӑ сӑмахсем тӗрӗс те вӑхӑтра панӑ тухтӑр канашӗсем тепӗр чухне эмелрен те сиплӗрех, хӑватлӑрах пулаҫҫӗ. Хӗрарӑмсен канашӗ пуҫарӑвӗпе йӗркеленнӗ ятарлӑ проект чирлисен чӗрисенче шанчӑк ҫуратать. Чӑнах та пӗрремӗш хут рак чирӗпе чирлет тесе ҫынна каласассӑн, наверное, кунта психологсем кирлӗ. Пурте йывӑрӑн йышӑнса илеҫ вӗт-ха ҫав каланӑ сӑмаха. Тӑванӗсем, ашшӗ-амӑшӗсем ачисене те ракпа чирлекен анне ҫинчен пӗлсессӗн ӗнтӗ, упӑшка ҫинчен, ачасем ҫинчен пӗлсессӗн ӗнтӗ пурте малтанах эпир ҫухалса каятпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак вӑл хӗрарӑмсен, Чӑваш хӗрарӑмӗсен союзӗн проекчӗ пӗрремӗш учерта ҫак ҫынсене пулӑшас текен проект ӗнтӗ вӑл. Рак чирне парӑнтарма кашни тапхӑрта сирӗнпе тухтӑр пулӗ. Онкологи диспансерӗнчех сенсорлӑ пӳлӗмре канӑҫлӑх туйма май килӗ. Онкочирлисене пурнӑҫра та пулӑшма тивӗҫ. Йывӑр аптракан ҫынсемпе ларакансем ҫуккишӗн те пӑшӑрханмалла мар, вӗсене тупса парӗҫ. Сиделкӑсем пулса ӗҫлекен те ӗҫлес текен ҫынсен пирӗн бази пур унта. Унта ытларах пирӗн пенси ҫине тухнӑ социальный работниксем, медицинӑра ӗҫлесе пенси ҫине тухнӑ ҫынсем пур. Вӗсене ҫак чӑваш хӗрарӑмӗсен союзӗн проекчӗ тӑрӑх вӗсене ҫак центрта, онкологический диспансерта вӗсене вӗрентсе кӑлараҫ ӗнтӗ. Ура ҫине тӑрайман чирлисене пӑхма тӳсӗмлӗх те пӗлӳ кирлӗ. Социаллӑ ӗҫченсем пулӑшнипе чирлӗ ҫын тӑванӗсем те вӗренсе пыраҫҫӗ. Чи кирли, пӗр-пӗрне ӑнланса пулӑшма кӑна ӳркенмелле мар. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дарина Игнатьева, Андрей Спиридонов. Пирӗн республикӑра 2000 яхӑн ҫын ӗҫсӗр, килсӗр тата документсӑр пурӑнать. Вӗсенчен чылайӑшӗ тӑванӗсем чунсӑр пулнипе е тӗрмере ларнӑ хыҫҫӑн урама лекнӗ. Чылай йывӑрлӑха ҫӗнтерме ятарлӑ центр пулӑшать. Кунта ҫӑвӑнса тасалма та, тухтӑрсемпе е тӳре-шарапа ҫыхӑнма та май пур. Анчах килсӗр ҫынсен шучӗ кашни ҫул ӳснӗрен центрта вырӑн ҫителӗксӗр. Унти лару-тӑрӑва хула депутачӗсем хак пачӗҫ. Килсӗр, ӗҫсӗр ҫынсене пулӑшу паракан центра кунсерен ҫӳреме яхӑн ҫын килет. Паян та кунта ҫӗр каҫма килекенсем чылай. Кашни килен-каяна кунта пӗрремӗш пулӑшу пама тӑрӑшаҫҫӗ. Алӑк патӗнче килсӗр ҫынсене тухтӑр кӗтсе илет. Анатолий Пилипенко ҫакна хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Хӗл пуҫланнӑранпа кашни кунах килет. Мурманск хулинче ҫуралса ӳснӗ вӑл. Повар профессине алла илнӗ, ҫемье ҫавӑрса пепкеллӗ пулнӑ. Пурнӑҫ урапи кӗтмен ҫӗртен пач урӑх еннелле куҫса кайнӑ. Анне тивӗҫлӗ канӑва тухсан Шупашкара пурӑнма кайрӗ. Эпӗ вӑл ҫуккипе питӗ тунсӑхларӑм, ӗҫме тытӑнтӑм. Кайран мана улталаса хваттере туртса илчӗҫ. Ҫапла эпӗ ҫурт-йӗрсӗр тӑрса юлтӑм. Мускавра стройкӑра ӗҫленӗ чух ӑш ыратнипе больницӑна лекрӗм. Тухтӑрсем манӑн панкреатит тесе каларӗҫ. Унтах операци турӗҫ. Тек ӗҫлейменнипе вара эпӗ Шупашкара анне патне ҫывӑхрах килтӗм. Душ вӗри апат, таса та ҫемҫе вырӑн, кун пек хӑтлӑхсем пирки килсӗррисем ӗмӗтленеҫҫӗ ҫеҫ. Анчах кунсӑр пуҫне йывӑрлӑхсем тем чухлех вӗсен. Чылайӑшӗ тахҫанах тухтӑр патӗнче пулман, шӑннипе тата пӗрмай выҫӑ пулнипе чирлӗ. Ку кабинетра ну, давлени те виҫетпӗр, градусник те лартатпӑр, перевязкӑсем тӑватпӑр. Пысӑк хуйхӑ тӳснипе е ҫывӑх ҫынсем сутнипе килсӗр тӑрса юлнисен вара чунне уҫмалла. Кун пек самантра пӗччен юлса кӗлӗ калама та, психологпа канашлама та май пур. Ҫакӑн пек ҫынсемпеле ӗҫлеме ҫӑмӑлах мар. Вӗсен кашнин хуйхи-суйхи, кашнин чун ыратӑвӗ. Вӗсем килсӗр тӑрса юлнӑ пирки вӗсен нумай хуйхӑ. Ҫавӑнпа та вӗсене эпир лӑплантарма тӑрӑшатпӑр. Пирӗн психолог пулӑшӑвӗ пур. Ҫавӑн пекех тухтӑр пулӑшӑвӗ пур. Ҫавӑн пекех вӗсене хамӑрӑн чун ӑшшине парса пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Центрта ҫулталӑкне 30 кун пурӑнма юрать. Кунта килекенсенчен ҫурри ҫак вӑхӑтра документ туса ӗҫ тупма ӗлкӗрет. Кунтах мӑшӑр тупса ҫемье ҫавӑракансем те пулнӑ-мӗн. Анчах хальлӗхе центр пурне те йышӑнаймасть. Ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса пама депутатсем пулӑшма шантарчӗҫ. Унсӑр пуҫне центра ӗҫ сӗнекенсемпе хутшӑнма сӗнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Андрей Спиридонов, Сергей Адушкин. Чӑваш Республикинчен ҫар училищисене вӗренме кӗрекенсем йышлӑ. Ҫакӑ ҫарпа патриотла воспитани парас енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн Хӳтӗлев министерствин ӗҫченӗсемпе тӗл пулнӑ май калаҫрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри ҫамрӑксене ҫарпа патриотла воспитани парассине пысӑк тимлӗх уйӑрнине каларӗ. Арҫын тивӗҫӗ ҫӗршыва сыхласси, ҫирӗп те тӳсӗмлӗ пулма вара ачаранах хӑнӑхтармалла. Чӑваш Енри патриот клубӗсем, шырав отрячӗсем, ҫамрӑк армеецсен юхӑмӗ ыттисемшӗн тӗслӗх. Хӑнасем республика опычӗпе ҫӗршыври ытти регионсене те паллаштармаллине каларӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн ҫарӗн патриотла воспитани енӗпе ӗҫлекен канашҫи Владислав Синкевич Чӑваш Енри командӑна Ҫамрӑк арми ятпа иртекен Пӗтӗм Раҫҫейри ҫарпа патриотла юхӑмӗн слетне хутшӑнма сӗнчӗ. Вӑл ҫу уйӑхӗнче Мускав облаҫӗнче иртӗ. Халӗ ҫамрӑксем республика чысне хӳтӗлеме хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсене хӳтӗлекен талисман пур. Ульян ятлӑ тӑманапа студентсен кунне уявланӑ май паллаштарчӗҫ. Сесси вӗҫленнӗ хыҫҫӑн уяв тума вӑхӑт ҫитнӗ. Паян студентсемпе вӗрентекенсем аудиторире мар, спорт площадкинче тӗл пулчӗҫ. Ку тавлашура туслӑх ҫӗнтерчӗ. Яш-кӗрӗме савӑнтарма университетра халӗ талисман та пур. Ульян ятлӑ тӑмана университет ҫӑлтӑрӗ. Унпа кашниех хапӑл туса сӑн ӳкерет. Эпир конкурс ирттертӗмӗр. 20 ытла ӗҫ ярса пачӗҫ пирӗн студентсем. Ун хушшинче Упа, Араслан, пирӗн жюри ҫак тӑманана суйласа илчӗҫ. Малашне вара пирӗн халь ҫак кашни мероприятинче ҫак Ульян ятлӑ тӑмана хутшӑнать. Ҫветтуй Татьяна та студентсен хӳтӗлевҫи шутланать. Экономика факультетӗнче вӗренекен Татьяна Григорьева нумаях пулмасть вӗренӳпе университет пурнӑҫӗнчи хастарлӑхшӑн республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнӗ. Студент пулма, конечно же, мана питӗ килӗшет. Эпӗ питӗ савӑнап ҫавӑншӑн. Пурте студентсем, активистсем пирӗн питӗ юратаҫҫӗ мероприятисене. Студент студвесна пирӗн скоро пулать. Кашни выходной ҫӳретпӗр уже, ташлатпӑр, юрлатпӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев. 1871 ҫулта Шупашкарти учительсемпе ытти интеллигенци ҫине тӑнипе халӑх библиотекине уҫнӑ. Шӑпах вӗсем хӑйсен килӗсенчи кӗнекесене пӗр ҫӗре пуҫтарнӑ та. Ҫакӑн пек наци вулавӑшӗн историйӗ ҫырӑнма пуҫланнӑ. Хӑйӗн ҫуралнӑ кунне республикӑри чи пысӑк вулавӑш ҫыравҫӑсемпе тата вулакансемпе тӗлпулусем ирттерсе уявлать. Кун пек тӗлпулусене Ева Лисина ҫыравҫӑ яланах тулли кӑмӑл-туйӑмпа ҫӳрет. Вулакансемпе, вулавӑш ӗҫченӗсемпе, журналистсемпе курса калаҫма яланах хавас вӑл. Ева Лисина хӑй пурнӑҫӗнче чылай кӗнеке ҫырнӑ чи паллӑ хайлавсенчен пӗри вӑл «Ҫӑкӑр чӗлли» калав. Сӑмах май асӑннӑ хайлав 1991 ҫулта нимӗҫ хумӗ радиостанци ирттернӗ конкурсра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Нимӗҫ чӗлхипе радиопьеса та хатӗрленӗ, ӑна вара паянхи кун та итлеме пулать. Чӑвашла тата вырӑсла ҫырнӑ вуншар калав, юмах, повеҫ авторӗ хӑй пурнӑҫӗнчи чи пысӑк ӗҫ Библи куҫарӑвӗ пулнине пӗлтерет. Шӑпах ҫак кӗнеке наци вулавӑшӗнче упранать те. Это уникальное э, издание. Ман алӑра халӗ ҫав тери хаклӑ япала. Ун хуплашкине тиртен тунӑ. Хӗррине ылтӑнпа илемлетнӗ. Кӗнеке листисене те сайра хутра тӗл пулакан хутран хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа та вӑл ӗмӗр упранма пултарать. Эпир унпа мухтанатпӑр. Пирӗн халӑхӑн та хӑй чӗлхипе тухнӑ Турӑ кӗнеке пурришӗн савӑнатпӑр. Хӑй пурнӑҫӗнчи 20 ҫула Ева Лисина Библи куҫарассине халалланӑ. Кашни страницӑна алӑпа ҫырнӑ, алӑпа редакциленӗ. Вӑл кӗнекене эпир халь иккӗмӗш хут кӑларма хатӗрленетпӗр. Унта тӑрӑшмалли питӗ нумай иккӗмӗш хут. Вара халь ӗнтӗ вӑл ҫав Библи куҫарнӑ чухне пӗтӗм вӑй, пӗтӗм кӑмӑл ҫав ӗҫе каять. Ҫак пысӑк ӗҫе вӗҫлесен вара ҫыравҫӑ литература ӗҫне пуҫӑнать. Ку самай ҫӑмӑлрах пулин те ҫав-ҫавах пӗлтерӗшлӗ тет. Халь ман икӗ пысӑк калав параллельно пырать. Ман вӗсене ҫырмалла. Вот иккӗшӗ те юрату ҫинчен. Паян Наци библиотекин фондӗнче 2 миллион ытла кӗнеке упранать, вӗсенчен 40 пинӗ чӑвашла. Ева Лисин ӗҫӗсем сентресем ҫинче хисеплӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫак паллӑ куна эпир Ева Николаевнӑпа пӗрле кӗтсе илес терӗмӗр. Ева Николаевнӑн кӗнекисем пирӗн фондра упранаҫҫӗ, унӑн кӗнекисене пирӗн вулакансем савӑнсах вулаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Шӑп ҫак кун 159 ҫул каялла Аслӑ Британире пуҫласа Мендельсон маршӗ янӑранӑ. Виктория патша хӗрӗ Фридрих кронпринца качча тухнӑ. Шӑпах ҫак кунран кӗвӗ туй маршӗ пулса тӑнӑ та. Феликс Мендельсон ҫак кӗве чылай маларах ҫырнӑ пулнӑ. Кӗве Уильям Шекспирӑн «Сон в летнюю ночь» пьеси тӑрӑх лартнӑ спектакль валли ҫырнӑ. Анчах тӗнчипе вӑл шӑпах туй кӗви пек палӑрнӑ. Шупашкар хула администрацийӗн граждансен лару-тӑрӑвӗн акчӗсене ҫыракан уйрӑмра ӗҫлекен Ирина Чебрикина 25 ҫул итлет ӑна. Нет. Вы знаете, Ҫук, эп туй маршӗ итлесе ывӑнман. Ҫак марш янрани мана уйрӑмах килӗшет. Вӑл хӑйне евӗр тӳрех чуна тыткӑнлать. Ҫамрӑк мӑшӑрсемпе тата хӑнасемпе хама яланах урӑхла туятӑп. Ҫемье шӑпах ҫак самантра ҫуралнине, вӗсен асӗнче вӑл ӗмӗрлӗхе юлнине яланах асра тытать вӑл. Ҫавӑнпа та хут уйӑрттарнӑ саманта илемлӗ тума тӑрӑшать. До момента ведения регистрации. Регистраци пуҫланас умӗн пирӗн шоколад ҫиме тата кофе ӗҫме юрамасть, мӗншӗн тесен ҫакӑ сасса витӗм кӳрет. Регистраци вӑхӑтӗнче вара эпир хытӑрах калаҫатпӑр. Ҫапах та ЗАГСри чи пӗлтерӗшлӗ вырӑн – архив. Кунта пӗр ӗмӗр хушши мӑшӑрланнине, ача ҫуралнине тата хушамат улшӑннине ҫирӗплетекен хутсем упранаҫҫӗ. 3000 кӗнекере пӗр миллион ҫурӑ акт. Кашни йӗркере ҫын пурнӑҫӗнчи чи пӗлтерӗшлӗ самант. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.